sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin iti naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Umuna ti amin kablaawan kayo manpay amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay, gaputa adda dagiti drama yo, nga umay manglinglingay kada kami iti inaldaw-aldaw. Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg, may saan nagasat nga aldaw kada kayo amin. Ilinged na kumalatan itinagan a Jenny, tubuak ti La Union, ngem na ikamangak ijay Nueva Vizcaya. Agpapaayak idi kas may sa nurse iti may nga ospital ijay Saudi. Agingga nga adda nangala kanyak kas private nurse. Dito'y kami anagam-amu ka ni Arnel. Isumat ti family doctor dagiti amo mi. Nagsiningad kami nga rod ka ni Arnel, agingga nga inaramnak ket nagayan ayat kami. Ngem gapo ta maiparit ije Saudi ti relasyon mi nang runa no agsikugak nagan-annad kami. Inuray mi nga rod analpas ti kontrata mi sa kami nagawid dito'y Pilipinas, ket nagkalaysa kami kani Arnel. Kalpasan ti maysa atawan a panagdan nami, nagsikugak. Innam abulan idin ti sikug ko, idi nagsublimanan ni Arnel ijay Saudi. Dito'y kungarudan arugyan ti agsalaysay. Pasensya ka na bakit? Awanak ti sibay mo ito nagpasngay ka. Ay, wan nga rod lang ay. Sana pala tadamat ni mama. Isunti mang kadwakan ka. Amo ka di nakabaybayan. Wanin anyapay nga rod ti mabalin ko. Kat panawan nak mata. Panawan ka para iti masakbayan to dagiti agbalin nga anak ta. Ken may sa, uri adaywakan ka. Sikalat tati adda iti puso ken panunot ko. Bakit? Oh, talaga? Promise, bakit? Pexman? Pexman. Mamatay man. Ay, ayatin ka unay-unay, Jenny. Dahit ako mati ka na yung nga imulam iti panunot mo. Agyaman nak, Arnel. Ay, ayatin ka mat unay-unay. Sapay ko matadikan to agbaliw. Awan to ti agbaliw, bakit? Di ka rin ta. Sika, kat siksikan to lang ti babae nga ayatek. Sika lang ti agtagi ko dito'y pusok, Jenny. Hello, baby. Daddy is here. Ay na, nakaluklog magti anak ta. Bakit? Siyempre, alagang mami ko naman. Aywan kayo, bakit? Ada good news. Anya day tanak ay. Imanugot ti ospital a pagtrabahwak, iti yearly a panagbakasyon ko. Talaga, Arnel? Wen, isong agsagana ka bakit? Ngamin, tunggal agawidak, sigurado ang mapalaban ka. Anya? Wen tapno mapasaron mo na dagos ni baby. Iso ka no, baby. Oh, makita? Wen, kunana. Nalawanan. Kaano nga rin ti panagbakasyon mo, Arnel? Surprise!
Ika talaga, Arnel. Mahilig ka iti sorpresa. Kanayon nakasorpresahan. Siyempre mata. Kasta ti kinapatag mo kanyak, bakit? Ay, sus. Oh, kat, manoabulan nga iti bakasyon mo, Lakay. Makabulan lang nga ron. Ay, nalakay, saan mo alalaangan ti makabulan? Agyaman ka kit di, tayo manugot ti ospital nga agbakasyon ka iti maisa a bulan. Dagiti dadduman tupay di ta, kat saan da makabakasyon? Sa bagay matkit di, ha? Iso na lang, tanong nakabakasyon na. Kasla nag-date yal daw. Siyempre, nakatambay ka laang ditoy. Iso akas lang mabibiit. Ngam panagriknam laang dayta. Uwan nga ron. Iso nga umay ka man, bakit? Tay papas ko ti iliw ko kun ka. Adda good news ko kan ka, Lakay. Anya daw ita, bakit? Masikugan. Pagpaiso? Wen, jak nagbinulan. Iso anangalak iti pregnancy test. Dayjay, naamwak anakargaan ng manin. Ay na, nagsayat no kasta, bakit? Talaga na parabor ti Diyos kadata. Wen nga rod, Lakay. Ket day tati kanayon ko apagyamyamanan ken ka. Kasla kayat kumanan ti agbakasyon no kastoy laheng. Sigawan. Agpatulong ka kada mama ang mga aware ka ni Nathan. Iti kasta, saan ka marigatan? Nang runa, tamasikog ka manen. Wen, awan rumbang apagdanagam, Lakay. Saan pa'y matadakkel ti tiyan ko? Iso akabaulak pa'y nga awiran ni Nathan. Sige, umawag ako manen inton rabi. Agsubli ako ni ti Jutik. Itaydak pa'y ngamin nga awagan. Taado ti pasyente mi ita. Sige, Lakay. Kat agan-anad ka di tawan. Di mo baybay antibagim. Wen, awan rumbang apagdanagam kanyak. Kabalak ti bagik, bakit? Sige, bye! Arnel, Lakay. Apay, bakit? 16 titawan ni Nathan. Agkin si matan ni Nicole iti umay abulan. Dadakkelan dagiti anak ta. Adu matan dagiti binangon ta negosyo. Malaksid iti dayta. Adda pa yan nagatang taatalon kanyogan. Panagkunakit umdas mat siguron dagita amang biag kada tayo, Lakay. Iso ano mabalin, uray saan ka kuman ngagsubli ijay Saudi. Anday ta ka manan, bakit? Di mat na pagsaritaan tanday ta banag. Arnel. Maudin da ito yung ipapan ko iji Saudi. Promise. Agfurugudak to niti sumaron o panagbakasyon ko. Ay, no namin anumon nga imbaga dayta. Ang aging gait na, di mo pa'y tinungtungpal. Kastaya. Mala, talaga maudin da ito yung bakit? Promise. Talagang agfurugoda ko niti sumaron o panagawid ko. Abag gusto. Malpas tumot ti kontrata kay Saudi. Jak to nagrin nyo. Iti kasta. Agdeden na tayon kadag iti ubing. Ay, talaga ang nagbiit ti panawan. Talo at awan gaya man tinapalabas. Manipod nagpa-Saudi ni Arnel. Kanayon abisi. Iso asaan may una yan ang makasarsarita kadag iti ubing. Nadyak agbitot. Dandanin malpas ti kontrata na. Saan mo't ngaminan ang nagbakbakasyon. Tamasayangan ka no iti busbusan na. Ay, aguray ka. Kasangay na matgaya man iti umay alawas. Ay na. Saan ngay mawawag Ay sus. Nalabit a sorpresaan na kami mananday niya. Ay tinasayaan. Agpatulong kadag iti anak ko.
Awagak mo ipag ko. Itikas na. Adda kadwak amang plano para iti birthday surprise mi iti asawa. Aday ta, mami. Nakasagana aminan para iti pa birthday party tayo ka ni daddy. Wan iho, maragsakan lakit di daychay. Numakita na tiin sagana tayo para kan ko na. Aywan, tay lechon nga in-order ko. Awan pa'y ka ding. Undawi ka nun tiritson manang, imawag itay. Nalabit nga si Daganday jay. Nasayaat nga rod no kasta ading ko. Nathan iho. Mami? Pakialam man bi iti pitakak iti silet ko. Mangala ka iti pagbayad tayo iti lechon. Sige, mami. Manang Jenny, Oh, apay John. sumangpet nga ta ni Manong Arnel? Masigurado ka kasta ading ko. Pag ko na manang, Saan ngamin ngay mauawag? Saan ang nagparparik na apulos? Kanjak makontak ti number na. Kas di aka na yun ter aramiden na. Nupaawidan dito Pilipinas. sa bagay, talaga ang mahilig ngamin amang sorpresa dahil di akabsat mi manang. Naku namon, John. Iso nga amok nga iranana ti panagawid na iti mismo akasangay na. Ada nagsardeng alugan iti batog. Aywan, ang mga nutilit sundaytan manang. Nalabit akas na. Sige, ituloy mo latan ti aramidam. Tas siya akong ti mapanmang kita. Sige manang. Duamat alugan tinagsaron o asimangpan. Lukatak ti cake. Lugan mo ti pulis ti simaruno pa'y asimangpan. At lalaki arimar iti kotse. Nimat Manong Arnold. Juan. Tikabsat ni Arnel nga addamat laeng ijay Saudi. Umasidagan dito eh. Jenny. Manong Arnold? Siya nga rod ipag. Ay na imbag man ta nakaawid ka mat bayaw. Ni Arnel, kadwam ka di? Wan. Sa dino tayan ti asawak, Manong. Kunak tupay kat amang sorpresa manenday kay. Apay ngay nga adda kadwayo a pulis, kandwa mo tilugan nyo. Apay, saan kayo kadi ang nagkalugan kinikabagis mo, Manong? Anya kadi maninday to'y apakulo ti asawak. Jenny, di ka ko mamakmaklat. Pagkalmaam la ko materinam. Ha? Apay, Manong Arnold? Denggan na ka ko. Denggan manasaya ti bagakan ka. Pati biram ko matipakin akin ko ibag. Ikagpabahagi tilidaya marikrik na. Apay ati asawak pa'y tinakapasamakan ti kastoy, Manong. Apay! Jenny. Awan mo tinadagdakamat na nga dagayam rekrit na. Pagkurakit talaga ngayong gagara ng ilimad kada tayo ti may papan iti sakit na. Naladawan, hindi mabuan na iti doktor. Ni stage 4 gaya mo iti sakit na blood cancer. Unay matlakit din ti kastoyaga sa ti asawa. Kunak no sorpresaan da kami iti mismo nga aldaw ti kasangay na. Ngamda kami matgayam ti masorpresa. Nagsakit. Nagsaam ti kastoya na pasamakan ka, Arnel. Arnel, asawa. Apay, pinanawan da kami
Kasano kami pahitan kadagiti anak. Kalma ka lang. Pag-aasim. Anya na, Jay? Ay naapog, naitaan nagriing ka. Apa yan? Agan anukan apog. Naitaan! Naitan! Naitan! Naitan anak ko! Diyos ko, tarabayong kumati anak ko. Di mo ko mabaybayan. Pang-aasim ka di ako. Ispalam ti anak ko. Diyos ko. Husto ko man dayta pa nagsasangit mo manang Jenny. Kita mo? Limlim talagang dagiti matam, gapo iti kasasangit mo. Di nasaya at agawit ka pa'y laang. Siyak pa'y laang timang bantay ka ni Nathan. Inton bigatan ti tabon ni Manong Arnel. Isuanas ka nagpapigsa ka. Apay akas to'y matan, di mapaspasamak iti pamilya. Apay. Manang. Natay iti blood cancer ti asawa. Ita, agngangabit matibiyag ti anak ko gapo iti leukemia. Kat tinasakit. Adan iti stage 4 ti sakit ti anak ko. Unay matan ti kastoy agasgasat dagiti agamak. Unay yan, Diyos ko. Manang Jenny. Nagsakit akit kita ti kastoy agasasahan ni Nathan. Nagsakit. Huston manang. Apay nga isupay tinadaan iti kasta sakit. Siyaklakuman. Siyaklakuman, Diyos ko. Mami. Nathan, anak. Kasta marigat, anak mo, mangis. Ha? Mabit lang ang tayabak ti doktor, anak. Saan? Di nakpanawan. Please. Tsak sa nagbayag. Nathan, anak. Di ka kumaman ang sawi ti kas na pang-aasim. Di mo ibat-bati ni Mami, Wen. Lumaban ka, anak ko. At dalaan ni Mami dito, eh. Mami. Ingat nga to na dagiti mo na. Akas ladagaw-gawatan na. Nathan. Saan, Arnel? Saan? Pangasim ta di mo kumamat ikuyog ti anak na. Maasi ka. Saan? Saan, Nathan, anak ko? Nathan! Ipag. Kaitabtabon lang ti asawa. Ngamita, malamlamayan manen ti anak ko. Unay matan di kastoyan na pasama. Amo ka na, Rigat. Masapol maglunan tayo ti amin. Talaga siguro. Ngaging galangan di tatin ti Diyos. Abiyag da Arnel kanaitan. Ang apay adagiti payagamak tinakapasamakan ti kastoy.
Apay! Nalabit nga daras ko. No apay napasamak amin dagitoy. At talaga iti Diyos. Di ka mawala ni tinamnama. Amok nga na napimpintas a plano na parakan ka. Laglagi pa nga dapay ni Nicole. Isuarong pag nalang agbalin ka natin. Wan nga paiso. Sa dino tiyayan ni Nicole. Awan ti rumba nga pagdanagam kan ko na. At dahil tinatalga na kasasaad ni Nicole. Tinasayat. Iturog mo pa eh. Tapno makainan na ka. Da kami pa lang ti makamo dito eh. Kumusta kayo ni Pag? Ni Nicole, kumusta matan? Kaasi ti Apo, nasaya at kami matlat na. Oh, kunak no nagsugli kan ijay Saudi manong. Kinapudno na agpamanila kitan. Intun bigat nga minan ti flight ko. Di magasak labiit, tao may kay kumustahin nga gina. Kasta ka di manong. Wani Pag. Amom, maragsa na ka makakita iti kasta lang amita. Agsubsublin ti sigod aganay gay mo. Sana nakas kadag iti napalpalabas nga aldaw. Wen abayaw, naamiris ko ngamin, asa anak arumbang agpailuyos iti nakaro aliday. Ngamin, mabaybay akmatan ni Nicole. Masapul nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Nagrigat. Nagsaam, tinapasamak kadag iti akamak. Yamnas kan nga awatak. Amok apan nubok laang ti Diyos dag iti kanya. Puno day tayo Pag. Kat mamatyak nga da napimpintas a plano na para kan ka. Kayan para iti anak mo. Amok adi na kay baybayan ti Diyos. Iso di yung arod liwayan ti kumararagkan ko na. Wan bayaw. Kat agyaman ak unay gapo iti kanayon akadam iti sibay mikin ni Nicole. Sika tinangan andingay kan nangasasikaso kada kami. Manipod pimusay ni Arnel. Ita, agsubli ka ni Saudi. Kailiw da kayon tulakit, di bayaw? Di kagdanag. Taka na yung nagtuti umawag ka na kayo ka ni Nicole, Ipag. Agyaman ak bayaw. Agan anad kanto kumaijaywan. Di mo baybay antibagim. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka. Manong Arnold. Kastaman kasaem tinagbalin apadas ko, Miss F. Jak amo idino kasanok amalasatan. Nalaos aliday tinang balkot kanyak. Manumat abulan alinaklak amko ti saem. Ngem idi nakitak ti anak ko, kaslaak nariing itinabayag apan nakaiturog ko. Inkarigatak ti bimangon, ket sititibker asinangok dagiti pannubok iti biag. Ngem uray kasano ti ayat kong agserbi iti Diyos, isumot ti ayat na amang mangted kadagiti pannubok kanyak. No apay anakunak ti kastoy, kayat ko apadaanan nyo ti may kadwa apaset ti surat ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Makipagrik na kami iti napasamak iti asawa, ken anak mo pagayam ko. Mariknak ti saem ken dagensen iti barokong mo, kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Ket kablaawan ka, ngamin nabaelam nga inlasat amin dagita.
Amok apan no buklaang ti Diyos day taken ka, ket patsak amagunod mun tumetlaang tiragsak ken ginawa, kas gungunam kadagiti rigat a naglabasam. Alakastan pagayam Jenny, padaanan mi ti may kadwa apaset ti surat mo pagayam ko. Ket pagyamanak unay ti ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.